Nos a bai ku un grupo di shete studiante nos tabata ta ku a hasi e opleiding, e Master Degree in Education di Wayne State College. Esaki tabata un a dura 2 aña pa e Master Degree, anto nos a finalis'é ku un seremonia mas bunita mes na Nebraska, na e college mes. Mi ta asina honrá ku mi tabatin e honor tambe pa hasi e invocation speech durante e opening di e seremonia, ku tabata un speech ku kaminda mi por a trese dilanti ku nos ta di e grupo di Aruba i tambe e un mensahe positivo ku tabata e norma i balornan ku nos a traha kuné den e kuadro di e Master Degree aki. Mi a join e programa aki 2 aña pasá. E Master Degree aki nan, siña masha hopi mes. I mi ta bisa, konosementu ta algu ku ningun hende no por kita di bo. Tur konosementu ku bo por haya e ta di bo i abo ta pone den funshon i abo ta hasié bira real den kada bida ku bo ta toka. Anto esei pa mi tabata e master aki, no solamente pa ku e studiantenan ku bo ta topa, koleganan, pero ku mi mes tambe. E ta un kresementu personal i profeshonal. Mi tin ku bisa ku e programa aki ta wòrdu stimulá dor di gobièrnu di Aruba en konekshon ku IPA, ke men ta algu ku e inisiativa a bini dor di esei. Pakiko bai na Nebraska pa hasi tuma parti di e graduashon? Pasobra esei ta akumulashon di eigenlijk tur loke ku nos a pasa den pa 2 aña. E no ta fásil, pasobra e no ta djis un master, pero bo tin ku traha duru. Pero tabata manera bisa, cherry ariba e cake ku bo a logra algu. Pa mi, eksperensia mas grandi tabata di por a kana den stoet huntu ku studiantenan di Merka. Kaminda nan ta yama bo nòmber, nan ta bisti bo algu pa echt e momento ku nan ta bisa bo bo tin bo graduation hood, anto nan ta bisa bo kambia e loke ta kolga, pone na otro banda, paso ofisialmente bo tin bo Master Degree. Anto esei pa mi tabata manera, wow, un momento hopi spesial. Manera bisa, trabou duru ta paga, i esei pa mi tabata ta. Mijn opleiding, aki tabata un opleiding hopi interesante pa nos komo dosente por a bai back den nos konosementu ku nos tin i amplia nos konosementu riba diferente konsepto di enseñansa. Dus, por ehèmpel, kultura, e parti sosial emoshonal di muchanan, e konseptonan di siñamentu den un sistema moderno, tur e diferente maneranan ku nos por yuda studiantenan sigui desaroyá i no keda den e stijl di siña bieu. Dus eigenlijk tabata e parti primordial di e opleiding. I nos por bisa, 2 aña a pasa basta lihé. Nos ta kontentu ku nos tin graduadonan masters awor aki di edukashon na Aruba. Nos a bai tuma nos diploma djasabra i awor aki nos ta bèk pa sigui ku e trabou di enseñansa.